Wuntaŋ luma ka di niŋ ya gala ni gali sɔŋ li. Nayi lan kana ti yɛli ni a bɔrimi ka ti ni chani a dundɔŋ ni ka a kani ka bɛ ni a be ka ti gili ŋun yaa ni a be. Alaafee ka n dee n yɛn ni o bola maa. To yɛlimaŋli mi n yɛn ni o bola binshɛɣu zuɣu maa alaafee. N kabila n daa duwa sɔŋ mɔɣuni yaa ka mɔɣu ŋɔ kuui ka mɔgɔriba mi kpe mɔɣuni ka n yɛli yaa kana ti sɔŋ ma ka ti wɔɣiri gili aduwa maa din yɛn ti chɛ ka mɔɣu maa nyo ka bi paai ma n daa aduwa maa di. N ni yɛl a Dagbanli shɛli ŋɔ maa yi be a zimsim ni. Naayila yi dan yiŋ ka di ku go m-be ba nyɔna nyɔna nyɔna. Ka Naayila kana ti pii yɛli ma ka n yɛli paɣa ŋun doo yili yibu zaa di pa aliheri. Din ka aliheri ŋɔ maa ka o yɛli ma ka n zaɣisi ka o chaŋ ti yɛl o yaba ni o doo yili maa bi mihi o. O yaba mi ni nyɛ ninkuri jɛrigu maa. A ba boo? A ba. A ba ka n yɛli maa. Ka di ba ka a boli ninkuri jɛrigu maa? M ma maa maŋa bi pindi a bi bɔbiri a zuɣu. Ka o chaŋ ti yiri ni o doo yili maa bi mihi o, dinzuɣu o ni labina ti be yili ŋɔ. Ka n zaɣisi ni ka o kana ti yɛli ma laa ka n zaɣisi. Ka n zaŋ o yuuni ka dakoli nyu ŋmaa ŋɔ ka o kuli bi zo dabiɛm. O mi bi zo n suhi ka kana n yili ŋɔ ni n-ti liri ma. N ni di tu ni n chɛ ka naai la yi maya oo a dapali bi pun kɔŋ doo yi ʒini maa a yɛn zaŋmi na ti zaŋ loo maa. O ni kpɛri shɛli pa dini ka ni ka o yira. Ka ti nyɛla ti tuhimi nintɔri n-vie taba. Ka ti nyɛla ti tuhimi nintɔri n-vie taba. Ka di yaha ka o ti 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 ninni, Maya a nyɛ mani vi tiŋ lan yaa bani, kpante kurigu lan yaa bani, bɛ tooi tibiri ku tibi a zali. A ni liri ma na n-li ti shɛli ŋɔ maa, ka n tu a zaa bari mɔri chɛ o, zukuɣa ayi ka n chɛ o ka o ti yi. Yaba, m ba piɛlli, nyini ni labi yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ maa, yɛtɔɣa nyaansi ka a yɛri maa. N yuli yaa. Man ni nya a, man ni ka a ti man bi lan baŋ a bi yɛn piɛhim piɛhim shɛm, di piɛhimli ka man bola maa. Ma paɣa yi na bɔri doo ka o yɛn go m-maan o, man mi bi bɔra, man kuli bi lan bɔri a mini a binshɛɣu kam. Amaa m buɣisi ni a di m ba fiila shɛli maa. A bi yɛli. M bi yɛli o. A bi yɛli. A nya mani, a nya mani, mani Mariam, m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni a ni buɣisi ni a di m ba fiila shɛli maa, di nyaŋ a yaa. Mani m bi lan bɔra ka yaa yiŋa, di pala binshɛɣu bee m ba hal biɛɣu bee binshɛɣu. A kɔŋ ma mi dihibu kaman yaa yiŋa. A kɔŋ ma mi dihibu, ka m mi yuli ni n dihi a nti saɣi ni dihira shɛm, ka n ŋmaligi n dihibu tari ka n dihi a maa. Paɣa ku tooi be doo yili, ka di pala doo maa n-yɛn dihi o, ka nyɛ nyin paɣa maa n-yɛn niŋ alala n-dihiri doo maa. Mayama, nyin daa niŋ kpakpagu n-wum n yoli. Ma ka yoli yɛtɔɣa n-nyɛ. Ka a sahi lan yoli, ka ti yɛli ni ka a dihi ma, a ni tooi dihi ma. Biŋŋmari ŋun lihiri ka faɣi zaŋ kuya ŋɔ. Lihima viɛnyɛliŋga. A ni nya nir ŋun ŋmaligi a ku baŋ. A nya a ba ni booi shɛli maa. A bi nya ni yi naai ka a kpahim pilindi paɣiba zipila. Bɛ pun yɛn a kpahim dolila pala n-chani gahindi paɣiba zipila. Di ka shɛli. A bi nya a ni pilli ka di ka di yɛtɔɣa bulee bala. Kɔi. A nya ni daa ku bura ka a be yili ŋɔ shɛm maa? A nya lala nuchee ŋɔ maa dina beni? Ni nuchee dini? Din daa ku bura maa. Nuchee dini? Din daa bura maa, ya lala nuu maa a ti lan lan bua. Nyama, bɛ bi buri yili so paɣa. So paɣa n-nyɛ ma. Nyama a yi bu ma, a ni baŋ ni bɛ bi tim tiriti so paɣa ninni, birisi yɛri bɛ bi so paɣa. Ni mali shɛli ni yɛla m-bala. Ya bɛ bi buri so paɣa ni mali shɛli ni yɛla m-bala. N yi bu a, din ka a yɛn niŋ? Yɛlima. Din yɛn niŋ, a maŋmaŋ mi binshɛɣu din yɛn niŋ. Mira mi ka a ti buɣisi li. Naayila gari ka ti chaŋ. Hey, n gari chaŋ ya! N chaŋ ya! Oi, nyɛ ŋun gba chɛ vuri o maŋ shɛm ka a takuleta tile la maa. Paɣa n kuli bala. Oi, Dagbaŋ mi ni tinshee pakuro ka tinshee doo kpuɣi mali wɛsiri ka niŋ amiliya ka yɛn ni paɣa. A yi ku nya o, a daafaani zaa ka daa bun yahi a bili nima a nyini la ka afaani shɛli binshɛɣu kam zaɣ kurili kiri pa guui kurili. Nyama, nyini, nyini bɛ ni yɛn yɛla binshɛɣu ka a ku ʒiya n-ku gom mali amaŋ chɛlindi n-niŋdi ka deei bini ŋɔ maa. A yi bi siɣi ma ka chaŋ n-yi ti siɣi a ma yili polo nima. A ni bahi o. Ninsal yi dɔɣi bipuɣimbila zuɣu, a suhu kpalim ŋɔ ni. Man yirila takahi, amaa m bi diri takahi. Kpɛm ti kpuɣ o. Chɛ ba! Nyini ka o ni niŋ shɛm ka o yɛn niŋ a simpiɛla a yi kpee maa. Wai! N ti a bi mi binshɛɣu din nyɛ ma bɛ o? Ka a ti kana ti yɛn ni wai garimi ka yi chaŋ. Bɛ yɛli ni niriba bɛ ya ŋɔ damdi maa, a mi nya ka so kana ti dam n yili. Kɔi! Paɣ shɛli ŋun gom puli chani ka fuɣa zini kuya ŋɔ. Ba, ka waasi maa ka ti zaa laɣim ka ŋɔ kana. N tim o mi. A tim o mi? N tim o mi. Naa niŋ ma nyaɣisim pam ŋun beni, ni o ka ma di viɛlim. M ba, Jibsolo, n yɛn yɛli a, n yɛn bɔhi a la yɛtɔɣa shɛli amaa di chɛ ka a suhu bie, dama ka suhu yiɣisi yɛtɔɣa n-nyɛ li. Yi jiŋli ŋɔ maa pubu mini yi Naawuni jɛmbu jɛmbu ŋɔ maa, man na bi nya hankali shɛli din be di puuni. Din wuhiri ni so ŋun du nti pa zuɣusaa ka tinim be gbunni ŋɔ ni ni ti yɛn nya yom. Bo ka Naawuni kul niŋ ti ti? Bee wula ka di kul zaya ni ti lee jɛmdi Naawuni ni ti puhi jiŋli? Bozuɣu n-ku bɔri ni m baŋ bozuɣu ka di ni ti puhi jiŋli? Sagala nyini m-bɔri shɛm. Ka biɛɣu mi kuli neei, ka wuntaŋ puhi kpe, ka a nyuuni puhi kpe, ka o ku zaŋ lala hal ti lu di ni. Nyini n daa ni ka o chani maa. Ni zaɣ kpulli n-nyɛ li Dina nyɛla zaɣ kpulli. To kuɣ kpulli n-daa kul nyɛ kaman baɣisi kuɣili la, zaɣ karili. Di pala kom zuɣu yaa dahin yini ka di gbany ni tahi ŋmaŋ n-lu Afirika, Asia, Europe, n-lu daa continent, di daa bɔɣila buɣ yɔbu. Ni yɛla tɔɣ shɛŋa ŋɔ, silimiinsi ban karim nyɛ di zaŋ sabi niŋ bukunim ni. A mi binshɛɣu ni daa, din daa lu binshɛɣu ni daa beni maa, din lu n-naagi maa ni kuɣili ni ku doya ti leei taŋkpaɣu, ka taŋkpaɣu yi doya bɔ yi ti niŋ? M ba ku ni karim dunia wuhi ka a ku baŋ kamani ti ni mi hankalinim lee nyɛ ti, yi tɛhi ni ni nya hankalinim maa. Kuɣili yi do tiŋa maa ti leerila taŋkpaɣu, ka taŋkpaɣu yi doya bɔ yi ti nya? Ya ni mɔri. Ka di bili mɔri ŋɔ ka a ni kpahim maa zunzuya yirila bɔ ni na? Mɔri puuni bee o? Zunzuya, ma ba ni nyɛ binkɔbiri maa, ma binkɔbiri laasabu him. Zunzuya m-pili dunia. Mɔri m-pili n-zaŋ pili zunzuya, n-zaŋ pili binkɔbiri. Ka di ku chani o ka kpara ti yina ka jɛlisi kpari buhi bimbooni maa ka di zaa ti beni. Ninsalinima ni yɛn pili luɣ shɛli polo, kpari dɔɣu. Nyin ma ninsal kparili nyin ba ti ni gbansabili kparili ninsal a mi ni daa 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 maa ninsal ni daa malila zuya simsi booni la alien daa malila zuya lala aliens ŋɔ maa lala ka di be o nyɛma m baba ka zuli maa ka so ni tooi ti dɔɣi bia ka o zu waɣa ka so dɔɣi o bia ka o zu nyɛ zu jia. Ka zuli maa ku, di ku niŋ laa n-ku filinda, n-ku filinda ka zuli maa ti nyahi zaa, ka naŋgbal la kpaari noli ni di wɔɣila, ka di gba ku tabira. So ni tooi dɔɣi bia ka noli maa ku be ka kpaari noli maa, ka so dɔɣi bia ka noli maa labi. Lala ka di ku be hoo ka noli maa ti labi zaa. Kpahi maa mi ku chɛla ti nyɛ do so bee paɣa so daana, ka ŋun ku a ku nyɛ ŋuna kpari li. Kpara n-nyɛ ti zaa ha, n-daa nyɛ ti. Di zuɣu a ni ti pa ʒiya ŋɔ maa yaa, biɛhigu maa n-lɛbigi lɛbi bahi ka ti zaa ti ʒiya li. Maa mi ku nyɛ so ka ŋun ku nyɛ zaɣ jia ka a nyɛ so ku bɔɣa lala ka ti ku lɛbigiri hali ti lahi kari ka di lahi naagi. Ninsabila. A na sani ya? To ni chani shɛm m-bala. Paɣa suɣulo, a mi ni a daa kani, ya daa kani ka dunia ŋun na pun beni. Kaman wula? Dunia ni a daa ka di ni. Ka di pun be. A ni ma Abraham dɔɣim maa. Ka a daa be ya? Ba ŋuya. Man bɔhim ma a yɛma ni n sɔŋ ma n suhu tiŋa n di chɛ ka n suhu yiɣisi. Pa so yiɣisili mi ka n gba bɔhi a maa. Dunia daa pun beni ka a kani, hal man ŋɔ ŋun ʒiya ŋun dɔɣi a ŋɔ maa ka n gba kani, ka dunia maa pun beni. Pa di yɛtɔɣa ka a yɛli din pii shɛli maa. Ɛɛn, m ba a zaŋ yɛtɔɣ shɛli kani maa ŋuya, man be dunia bee n ka dunia, man n kala yɛtɔɣ shɛli. Man bɔri ni a baŋ ni kuɣili maa, so n-daa nam kuɣili maa ka ti tahi kpahi maa. Ŋun mi n-daa mi o ni yɛn niŋ shɛli hal ka kuɣili maa ti tahi kpahi maa, lala ka m bɔri ni a baŋ maa. Ka o ka o daa bi nam ninsal la ka ti namla kuɣili. O ni bɔri shɛm maa, o bɔrimi ni a baŋ di kaman yi bambɔŋɔ yi man mali zuɣu yɛrisi maa, dama zuɣu yɛrigi yɛtɔɣa ka a yɛli maa, bɛn mali zuɣu yɛrisi maa, bɛ ni ti tiŋa n-kpɛri di ni ka kahi barika. To ka din kpɛa ka kaai barika ŋɔ maa, ya kuɣili din daa pa kom maa zuɣu maa, man dihi tabili ni Naawuni daa mali kom maa zaŋ kuɣili maa pa maa. Silimiinsi n-daa mali kom maa zaŋ kuɣili maa pa maa. M ba, a nyɛ ma ŋuni o ni mali lahiʒiba pam n kuli beni ka mali hankali, ka yi shɛba yɛn ni jɛmdila Naawuni, ka shɛba yɛn ni bɛ maanila buɣa, ka shɛba yɛn ni bɛ chanila cheechi. A yi ninsalinima ban zuɣuri bi ni zuɣu puuni mali yɛm ka hankali be di ni pam, ti ni dihimi tabili yaa ni ninsal a yiɣisina ti ni a bohim baŋsim m-bo liɣiri to a naala dunia maa. A mali liɣiri yaa a ni kpɛla loori shɛli a ni bɔri ka nya pan shɛli a ni bɔri. A bɔrila bindirigu, a ni bɔri shɛli ka a yɛn di. Dunia ni kul nyɛ binshɛɣu m-bala. Di zuɣu shɛtɔɣu ni kani bɛ ti ya ni Naawuni beni, binshɛɣu kani. Bom liɣiri, a ni shɛm ti maani bara, vinnyaɣili. Paɣ suɣiro, mani n-di yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa. Man nyɛbu puuni ka nyɛ ŋumbɔŋɔ yina. N nyɛbu puuni ka ŋun ʒiya ŋɔ yina, o mini o tuzo. Ka ban lee dihi tabili ni Naawuni beni, ka nyin naɣilim zuɣu, ka baajira lan zuɣu maa, ka zaŋ a naŋgbankpeeni m-bɛri yɛtɔɣa puuni. Naawuni yi di bi mali naŋgbankpeeni ka a mali naŋgbankpeen shɛli, o di ku yɛn dolsimla chi a zuɣukuɣa la zuɣu m-marigi ŋɔ maa n-chaŋ wurim li ka a lan kani. M ba, m ba, Naawuni kani, o di beni, a ni yɛli ŋɔ maa, o naan dolsila chi a zuɣukuɣa la. Naawuni gbaai ti la alikauli din chaŋ ti ni dihi tabili maa ni o bi yɛn niŋ so m-pa sariya zuɣu, o yɛn chɛ a mi ka biɛɣu ni chɛ a mi ka a sa ti nya. Dini ka ti niŋ dihi tabili ka puhi jiŋli maa? Bɛ ti sɔɣi a na ka ŋmaligi ni zaligu bela gballi maa puuni. To lala zaligu maa ka ti niŋ zɔri ka puhiri jiŋli ŋɔ. To ni chɛ kaman dihi silimiinsi tabili m-bala. A Naawuni ku nam dunia bahi na, mɛ ni yɛli, Ka tulim ŋɔ a be shɛm, ka bɛ kpaŋ maŋ n-kɔni ti binyɛra zaŋ bahi ti ka maasim be ni maa. A ni yuri shɛm ku ŋmɛri tapaɣa shiigi. Ti yaa ti ku chaŋ, mɛ ni ti chaŋ bee? To ti yaa ti ku chaŋ. Hal Naawuni yi ti zaŋ ti n-zaŋ niŋ buɣim maa ni, ka zaŋ yi mi zaŋ niŋ alijanna bee ka yi niŋ dini nyaɣisim. To, ma ti mi silimiinsi maa yɛn beni maa yɛla. To silimiinsi maa, man paɣ Naawuni pam mini man chani bɛ luɣ yini maa, silimiin ŋun ni neei yaɣila a bini maa zuɣu, o ni kɔrɛti air condition ni binyɛra niŋ ni maa ni. Amaa din lee beni kaman yɛn yɛli nyɛla, bɛ yɛn ni ti ni ti yɛn be buɣim ni, ka yi be maasim maa bee n-diri nyaɣisim, ka yi ni ŋuna maha. To din beni nyɛla, yi ti be alijanna yi ku nya kɔtoonsi, yi mi ku nya tia mi. Bindirigu yi so yɛn duɣi ti, hal wari ti gbaai bia ka o kana ni. Naawuni maa ŋɔ fiibu buɣim da ti. Ni fiibu buɣim da ti. Puhimiya, amaa man ni bɔri shɛm m-baa, chɛri ba jiŋa maa yɛli o, Lala nyɛ man ni puhi jiŋli, ka a di shɛli tabili ba. Yi malila saha di nyɛ yi puhiri jiŋa maa, yi kali tuma. So lahi yɛli ma ni man puhi jiŋli ŋɔ, man ni nya laɣ shɛŋa maa, mani mi man ni hɔɔzi shɛm nyɛli. A ni sani Naawuni yi daa mi n yɛla, n daa kul gbimi ni yi dɔɣi ka di doya ka n dira. Laɣiri ŋɔ zaa mi ni niŋ shɛm nyɛli, m mi ku mi ni ka Naawuni zaŋ ti ma. M malila SS certificate, JSS certificate, m mali SS certificate, m mali university, m mali college certificate, m mali PhD. So m mi ni niŋ shɛm nyɛli liɣiri maa. M ba, a mi chaŋ shikuru maa niriba bi nyɛ liɣiri a naan di liɣiri. Maa ŋmala kura n-ku hal bɛ ni bɔri o nyu kuraa maa. Maa yɛm doo daa ŋmala picha ti shili maa. Tɔ! M mala kuraa piɛlli. N doo ni ku beni noli. Hello? Yehowa so ka yɔ maa. Anna karibɛwula ti bira. Yi dana ŋɔya fama bahi zuŋɔ bakɔi m-bala binshɛɣu bi gari noli ŋɔ polo bi tɛni di paagi m puli ni ka n dee yaa fama bahi Naawuni zuɣu ka n tiligi. M paɣa, n ni kpalimli tusa ayi ni kɔbisinu a ni da bindirigu. Okay. N ŋɔya, n ku bɔrila bindirigu. Ka daa je laɣiri maa. N ku nyamla bindirigu ŋɔ tima ka be Naya! puli ni. Naya! Naila, shinkaafa maa dina beni? Di beni, a ŋmani maa ni. N ŋmani maa kɔŋko n-kpalim? Cham ti zaŋ na. A mi ʒimi ti maai ŋɔ maa ti di je kpama kpama yɛltɔɣa. A je kpama maa? Ʒini maa maa ti lan je kpam yɛltɔɣa ti ku bɔrila dee saɣim saɣituligu ŋɔ din kpe puli ni dini m-biira. Naida. Dini m-biiri niŋgbuna maa. Saɣim be yili ŋɔ. Sɔhi maa saɣim maa m-beni. Saɣ kurili maa? M paɣa. Cham ti zaŋ na. Di ŋɔ maa chaɣ n-tam li. Ni di zaŋ na la saɣaya. Lala ka a yɛn di li? N yi daa lahi ka yɛn di zaŋ na. Ka a ku deei laɣiri ŋɔ maa, di a ku zaŋ da binshɛɣu. N deei li din bahi yoli, n shiri ni yɛn zaŋ li da binshɛɣu. Deema ya paɣa. Ee, di saɣaya. Deema. Di saɣaya. N ku nya saɣim maa, di saɣaya. N deei liɣiri maa din bahi yoli. To m paɣa, saɣim maa m-bala. To m paɣa. Pa, ka o ka ni kum mali ka ti zaŋ bindirigu ata ka a ŋmaai niŋ a maŋ la. Ai, ma dee ʒim ni maa maa ti bi lahi mi ti noli polo. A bi lahi mi a noli polo? Ni kuli. A bi lahi di? N diya. N lee dimi naa maa, n diya. Yi dana. N ti bɔri a mi ka a ni zama, amaa saha maa chaŋya. N ko dabisili labina. Ka a ku wum a yɛn ka. Ya ŋ-ŋɔya, mani m-bɔr a, nyini di pun ʒi ma na. Ya m-bɔr a mi ni bɔ dabisili labina, n bɔhiri ma nyaŋ yɛla, nyini di pun boli ma. Bɛ nyini pun ʒi ma na. Mani n-chaŋ n-chaŋ di kpɛna bee wula? A ni pun ʒi ma mi la n-yɛli. Chɛŋgɔra zaŋ kpaangala tuma kam puli. Kpina la ka a mali. M ba biri Yisifu yiŋ bihi maa naa kana ti vaala kpaangala guri zupiligu. Kpina ata gala n-tooi vaai guri zupiligu ka pa nuu. Zuŋɔ ka kpini maa pili ya. Ka kpini maa ni pili nyɛbu zuŋɔ maa yaa wumma ka n yɛla binshɛɣu m bi bɔri ni m mina yɛla kpɛbu tab ni. Di zuɣu ka n daa pun wurim kpaai ko shɛli din daa do m mina yiŋ ti putarigi maa. Ka n yɛli ya n kpini ku lan kpana a yiŋ polo, a gba mi kpini lan kpana yiŋ polo, ka a yiŋ guli nyaŋ ka a yihi lala kpaangala maa. Maa n lo maa zuɣu nyin ni vaai li ka di gari a kpini kalinli maa. A mi vaai gali N kpini nyɛla kpaan pia ni awopɔi, kpaan pisaali ka n daa nya ba gba ka baa gbaai yino, ka bɛ kpalim kpaan pia ni awopɔi. Man na ʒin vaai galli m-paai kpaan pinaata n-nyɛ di kpaan nyɛma. N na ʒin vaai gali pinaata dahin yini. Man yi ti ku yɛn vaai pinaayi pini yini. Man mi pun zaŋ li ti shɛba bia maa ŋun waari gaya kɔhiri maa, man kɔhi li ti o. Ŋuni? Man mi ku a tooi chaŋ ti deei li. Dini ai. A lo ma mi yaɣi o. N lo a, man ni tooi chaŋ ti deei gala maa. Nyama, n ni chaŋ ti deei gala maa chaŋgɔra ka yiɣi nya a. Ka yiɣi. A lo ma mi. N lirimi, chaŋgɔra n lirimi ka yiɣi nya a. A pina ata ka yi dii bi vaai Ŋuni? Nyami n yili ŋɔ. O nyɛ a baaba. A baaba n tooi nyɛ ma. Shiejɛbili ni tooi nyɛ m bia. Man yaa yaɣili ni n dɔɣi shiejɛbila. Ka n kuli dɔɣi shiejɛbila baheeribila. N yaa yaɣi shiejɛbili dɔɣibu. Shiejɛbili ni bia. Ka bɛ n kahindi. Ka laa ku tooi dɔɣi shiejɛbila. O o ma ni yaa yiŋ maa o kɔmi dɔɣi o. O yila yiŋ ka n kpuɣi o. N gba ti dɔɣi ŋun bɔŋɔ bee pala. Ka bɔya ku na nyaŋ yaa wumma ka ban karigi zuɣu bi kuli. A mi binshɛɣu din daa yi zuŋɔ niriba ni kuli lan vihiri ka bɔri paɣibu maa. Binshɛɣu ka di kuli yihi o, a daa kuli nya o lala ka gbubi o, a gba ni gbubi o. Ka a bi nya bɛ bahi o m-pɔŋ ka Paɣa ŋɔ zuɣu ka a liri ma bee paangala? Paɣa ŋuni? Ee, Chɛŋgɔra. Bɔ chihili ki Yuli chi o mi maa. ni din ka m booni maa yaa nya ma. A ni yuli chihili maa a bi yuli n dini dini bi la lahiʒibisi. Ka n chihili maa ka a daa nya ka dahima ka ka a kpuɣi ma na ka n ti zuɣi o biɛli maa a bi nya ka chihili maa be o ninni. Ka dahima ka chandi shɛli a ni daa nya ma ka dahima ka ka n yina ka a kɔŋ ma dilibu ka n yina a yiŋ ti ʒini ka ŋuni tooi dihi m mina zaa ka o kpuɣi ma na ti niŋ ka a kana ka dahima ka ka a zaŋ baɣisi baɣisi m bɔmbo a ni yɛn bo shɛli ni ti zani maa. N jɛmi ni a ti dɔɣi shijibili ka n dɔɣi shijibili ti chɛ n-gɔra ŋɔ maa, di zuɣu ka n daa kara n yiŋ maa. Na kari ŋun yiŋa. Bia daŋ binyɛri chihili n-dɔɣi bia chihili o. Mi o chihili maa ka a daa nya ka dɔɣi bia maa ka zaŋ chih o. Ŋun bɔŋɔ biɛli maa ka o chihili ka a daa nya ka. Man dini maa nyɛla aliheri bia, amaa nyin dini ŋɔ ba ʒiɛribili n-nyɛ o. Ba ʒiɛriba dama guli nyaŋ ka a daa kpuɣi o na. M baŋa, di yi paai a ni ka a fani ka ka a barika, ti zaa bela tin yini ka m bo paɣa. Ka paɣ maa ti yi n yiŋa. A yɛrila viɛnyɛla ka o gbubi buti n-nyaŋ ma. A yɛrila. Nam yɛli Ka n a bini ka nyaŋ maa, a ku tooi gbubi sɔŋ ma. Ka di daa nyaŋ ma maa, a daa Ka zaŋ ti gbubi sɔŋ a maa. E daa gbubi sɔŋ ma ka mali maa ni a bukaata bee a bi maana. A kuli na bɛ ni. Nyama. Nyini, a yi zaŋ bini ŋɔ a fiɛɣ ma, ka so yɛn tuhi a binshɛɣu ni. Chaɣ m-bɔhi a bɔhi yini. Bɔhi ma. A ni daa nyɛ paɣisaribila, paɣisaribila n-daa nyɛ a bee a gba daa pun dɔɣi dɔɣimi laɣim. N dɔɣila ya polo. Ma ti saha maa daa be di ko. A ŋmaya ʒiri a saha nyɛ dini. Saha ka lam daa be di ko. Ka ya shee je ka di liri ma gitara. Kulima. Ka di liri gitara. Kulima. Oi. N bu ma ni. Nyini. A tilli ma. N bu ma ni. Ya yaɣa niŋ. Nyama ka buya. Wula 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 ka di liri. Paɣa, wula? Yusuf, Njɛ. M ma niŋ bi kooli a? A bi kooli na ni loori maa yiɣisimi ka chɛ ba. Bɛ bi nya loori maa ti ni biɛɣu ka sunsuuni. N kooli o namba maa di bi chana. Asiba sɔŋ gba di kooli o. Maa mi network maa ni bala, di bi chana. Paɣa maraba. Yusuf, yɛn naai na ni o niŋ saɣim niŋ paɣa kana. Eeh n na kuli lahi di n pun dila saha ka kana maa. Aunty. Naa karibe o Naa. N bo n daa yɛn bɔri a la. Oh, ka di wa di kpɛm duu. Eeh na ka nya a sambani. Paɣa, a bini ŋɔ a di pa gbaari ma dabiɛm. Dali na a daa kana nti yɛn ni a bɔri ma mi, ka m mi na mali zani ka a ti yɛli ma ni ni di saɣiya ni n chami. Zuŋɔ wula ka laa wula ka di ni niŋ ka laa hal ka a ti yirina saa ni ŋɔ ka yaa ni ti kpɛm duu ka a yɛn ni aai? Waya, bɛ dali maa ni, din daa chaɣ ŋmaligi maa saha ni yɛn yɛ saha maa yaa, a nyɛvili daa ni be tooni. Di zuɣu ka ŋmaligi maa zuŋɔ mi zaŋ chana. Nyɛvili pɔhili yɛtɔɣa ka yɛn yɛl a ŋɔ. Nyɛvili pɔhili, ʒim ni kpaai. Ʒim, ʒim ni kpaai. Ya! A yili ŋɔ dundɔŋ ni ʒim ni paai. Yili ŋɔ? A yili ŋɔ. N daa bɔhi a paɣa maa mini a bia maa yɛltɔɣa. Ka yi yɛn daamli paɣa m-bala. Tɔ! Ni bia maa bɛ o? M ma ti ku dɔɣi bi so m-bala m paɣa. Tɔ! Vihim paɣa maa viɛnyɛliŋga. Bi so o gbubi maa chinyi bia m-bala. Chinyi? Chinyi bia m-bala. Saha shɛli mi ti ni ʒiya ŋɔ, chinyi maa yiɣisiya ni o bɔhi bia maa yɛltɔɣa. O kana o bi nya bia maa o nyaa. Paɣa maa mali foto shɛli n-sɔɣira vihim paɣa maa. M paɣa, a pun mina m mini m paɣa maa? Nyaaŋa ŋɔ yaa, a ni daa ti faagi n nyɛvili bahi la. Di sanyoo ka n kana zuŋɔ din ti yo a maa. Di saani ka n chani maa, a wumya n zaŋla yɛtɔɣa yini ti a, kum bia maa. Bia lɛɣu maa? Buɣim m-bala kum o, a bi ku o, tɔ nyin kani. M paɣa! M paɣa! Lala. Naa Musa Abla. Bɔri ni a yɛlimi Naawuni zuɣu. Ni niŋ amiliya palli ni suhu, n na bi niŋ a suhu ni shɛli. N na mi tuma taali. N sabila, ka bɔhigu ka a bɔh a maa. A'a, man bɔhiri ba mi, n yɛn na mi tuma ka n yi a na mi tum ma bee n na mi kpe a taali shɛli puuni, nyin yɛlim ma. N sabila, a ni niŋ ma amiliya hal ni suui, a na ʒini tum ma taali. N na ʒini tum a taali. N na ʒini tum a taali. N na ʒini tum a taali. To m paɣi Naawuni pam. Din nyɛla mani n-kundi ariziki. Doo n-yɔri paɣa daasaraki, mani n-yo a daasaraki. M-bo biɛhigu shee, m-bo doo shee, m-bo neen yɛra, m-bo bindiri suŋ n-zaŋ ti a, ka yuli a laamba ka bɛ nini tiɣi ka bɛ zaŋ a zaŋ ti ma, ka man ti bi tum a taali, ka nyin yi di nyaaŋa n-tum ma taali. M paɣa Naawuni pam. Ma paɣa o bi mi o ni bɔri binshɛɣu. Paɣaba mi o ni bɔri binshɛɣu. A kpɛrila loori shɛli a ni bɔra ka bari moto shɛli a ni bɔra foon shɛli a ni bɔra dini ka a yusira pɔhim shɛli a ni bɔri ni di vuba dini ka dini n vubira bindiri shɛli a ni bɔri ni di di a di dini ka a dira amaa din nyaaŋa bo ka n nya. N sahabila, naa n-deei suɣili. Dim suɣili o taalibu ka n ti o. Naila, do not insult my intelligence. Pa jɛrigu jɛrigu n-nyɛ ma, pa biŋkɔbigu n-nyɛ ma. Man ka a lahi lɛbigi bɔhira ni taalibu ka a tum ma. N sahabila, pahi n suɣili. Man ni bi mi ni di tuma taali shɛli, n naan ku lahi bɔha. Ni taali bu pam tum. To di nyɛ n tuma mi taali ka bi mi n suhuri chɛhi pam ka chɛ m bi mi ni niŋ a binshɛli. Fine, a bi tum taali yɛli. A bi mi a ni niŋ binshɛɣu. Fine, n wumya. Di viɛli pam. Di viɛli pam. A tɛha ni binshɛɣu beni ka a mali li sɔɣi mi ka di bi tu ni n mi. Di Mr. Abdullah, wula ka yɛn sɔɣi a yɛltɔɣa? N ku sahi sɔɣi a yɛltɔɣa. O taali maa ni yi luɣ shɛli ni yɛn bala. A ku yɛli ma yɛlimaŋli. Di mini ni niŋ binyɛr shɛŋa zaŋ ti a maa zaaha yoli, a ku yɛli ma yɛlimaŋli. Bi so a ni gbubi maa, ŋun bia m-bala. Mr. Abdullah, din nyɛ diɛma m-bɔŋɔ, Naawuni zuɣu ti lan diɛm ma la. Pa diɛma m-bala, n suhu biya pam. Bi so a ni gbubi maa, ŋun bia m-bala. A ni zaŋ bi so na ti be yiŋa ka n yuuni o shikuru zuɣu n-niŋdi o binshɛɣukam ka o na bi saɣi shikuru chani ka m pun yɔri liɣiri din yɛn doya guli o hali ka o ti yiɣisi n-chaŋ shikuru ka hali ti niŋ binshɛɣukam. Yɛlim ma Naawuni zuɣu, bia maa o ba n-nyɛ ŋuni? Ai, Mister Abdulai, nyama a ni yɛri kaman dee a ni daa niŋ maa miri n zaŋla puli kuna yi. Ai, man gba mi o ba ni nyɛ so, man mi ni nyɛ o ba. Ka o ba nya. Ah, ka o ba nya, ka o ba nyɛ ŋun. Yɛli ma ŋun su lala bia maa. Naawuni zuɣu, man je ŋun diɛma maa zaa. Ŋuni diɛmda? Bɔ ka a bɔri ni niŋ ka a baŋ ni nimmohi ka n yɛra maa? Mister Abdulai, kaman wula ka a kɔya ni ka a bia bɛ, ka m mi ŋun lee beni? Man ka a bɔhiri lala? Paɣa mi bia ba, yɛli ma ŋun bia m-bala. Ka di nyɛla a ni niŋ maa miri ya zaŋla puli kuna yili ŋɔ. A ku tooi bɔhi ma lala? Nyini n-nyɛ o ba. Fine. Mani n-nyɛ o ba. Ka foto shɛli a ni mali sɔɣiri ma la, din ka a ni yɛn zaŋ kpa di mi. Foto bo? Man ka a bɔhiri foto yɛla. Nyɛ a ni mali binshɛɣu sɔɣiri man ka a lahi bɔhiri di yɛla. Naayira Naawuni ni buha. Paɣa shiri nyɛla nyaanyira. A ni niŋdi binshɛɣu maa, man nini bansi ni o. A ma ma ni ŋme yi ŋɔ ka mi di foundation din piligi shɛm hali ti naagi di lɔɣa lɔɣa mini binshɛɣu ku tooi be yi ŋɔ ka m mi di yɛla. Nyaanyiri n-nyɛ a. A ni niŋ ma yɛda naai. Man na bi baŋ foto shɛli a ni ku yɛli foto dini. A chimla a ʒili nima o ni pretendiri ni o ŋum a ʒili. N nya pantɔɣu ka a ti wuhiri ma pa nyɛri. A bi zaŋdi foto sɔɣiri ma. Madam, n ni yɛn yoli maa foto ŋɔ m-be di ni. Na, cham. Ah, laa foto maa. Ah, maa zo foto n-nyɛ. Di be du chɛ a kpuɣili na. Nyɛ, man daa bi tooi teei ba niŋ bi zaŋ li ta. Ka di zuɣu bia ka a mali ka n tɛhiri m bia maa. A zuɣu ŋun foto ka a zaŋ ti ma? Mister Abdulai, man bi bɔri la a yɛltɔɣa, m bi bɔri ka bee wuhi ni n bia maa ba n-nyɛ o. Ah, bɔ o foto bɔri a sani ka a mali li sɔɣiri ma. A loori ni ka n daa nyɛ li. So bɔ zuɣu ka a daa bi zaŋ li ti ma? A wum ni ya yɛn bi tooi teei kaman di yɛn bi zaŋ li ti a maa. Yaɣa m-mi o. Yaɣa m-mi o ka gbubi o bini, o foto. N sabila, di diri ma laafia. Ka di ŋun laafia? Ka di lee nyɛla n daa malila puu ka a niŋ ma miriya bee? Di bɔhiri ma lala, di bɔhiri ma lala. Di niŋ fine pam. Dagbaŋ beni din bilisi yuŋ ni mini biɛɣu, to biɛɣu maa neei a gbambili maa gba a viim maa. Amaa ni chɛ ka m ba ni ma ka bɛ baŋ a ni niŋ binshɛɣu. Bɔ ka n niŋ? Kpaŋ a maŋ ka a zaŋ bia maa n-chaŋ ti ti n zuŋɔ maa. Amaa foto ŋɔ yɛn chɛlimi zaŋ zali shɛli. Yaba alaafee ka ti kana ŋɔ la. To. N yidana maa n-yaai lan kpe o yinyɛri. Ni wula yaha? Sɔɣu maa ka n sa kuli ʒiya ka o boli ma yina n-ti bɔhiri ma foto shɛli n mi daa nyɛla waachiman maa ni gbubi li kaman deeli n-kpɛhi duu ka man zaŋ na ti ti o ka o yɛli ni ka ŋun bia n-nyɛ bia ŋɔ. A'a ka di nyɛla foto maa so ka o yɛn ni ŋun bia ŋun dee ŋun foto n-nyɛ li. Ai man bi mi ŋun be foto maa ni maa. Ka n yɛli o yi kpɛra ŋun gba yɛn ni ni ŋun bi mi lala niri maa ni di be ka bia ŋɔ ba n-nyɛ lala foto ŋun be foto maa ni. A'a. Ni di zuɣu ni n zaŋ o bo o ba shee lala ka o yɛli ma. Bisaabila yɛtɔɣa m-bala. Bisaabila o bi mi ni Ti ni nyɛ yiŋɔ di gumbinisi maa, o bi mi ni sani n-nyɛ o. To nyama, ee, n di pun bi lahi yo ni a be o di o yiŋ maa ni yɛtɔɣ bihi shɛŋa din di din daa pun kana maa zuɣu, n di pun bi lahi yo. To amaa din kana ŋɔ maa zuɣu ŋun bɔri ni o kara yili maa maa, ŋun gba ʒiri, o ku tooi kara yili maa ni, ŋun gba ʒiri. Ni ka o bia m-bala ni ka ŋun bia n-nyɛ o? Ni ŋun be foto maa ni. Man mi bi mi ŋun be foto maa ni. Kai, bin gabili ni ŋun be ka dee. Ka o ku yɛla kamani alaafee ʒiya. O bi la yoli nya. O mi ni o mi ni ni su yiŋ o. A ni nyɛ paɣa zuɣu a di kuli nyɛ doo din zaŋ o yiŋ o yɛn dili mi. A di kuli nyɛ doo a gba di ti yɛn dili mi. Ka ŋun lee nyɛ sani ŋɔ ka bɔri ni o nahim ma. To kuli maa a bi chani shɛli. Zaŋmi m paɣa maa ka yi kuli. A bi chani shɛli a yɛn bela yili maa ni. N yaba hali o yɛlimi ni ni bi zaŋ bia maa chaŋ ti bo lala niri maa shee ni o ni kuhi o suba. Ni kuhi bia ŋɔ suba? Bɔŋɔ dira eh o nyuri binyɛra maa bee o taramo bee taramo o nyuri li bee eh domi ŋun yɛli yɛltɔɣa shɛm maa ka pa ŋun nyu taramo taramo maa ka ku valli ka ti puhigi to a yɛn yɛlila a ni di mi ni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli Tɔbu yɛn ŋmɛ yiŋɔ maa. Dama o wali n-ti bia ŋɔ nyɛvili o ku be yiŋɔ. Din wurim o yili maa, zaŋ bia maa kuli ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Zaŋ o kuli. Oi! Zaŋ bia maa kuli. Chichi, I love you. A o maa ba ni kahiŋkali ka yɛli yɛtɔɣ shɛli bee o? Zaŋ o ka kuli. Chichi, Chichi, I love you. To, ka puhi ya yiŋa. Chichi, I love you. A nyam di kan gam yɛtɔɣa. Ŋun ŋun lee nya? Ŋun lee nya yiŋɔ? Ka bo ku to ŋun daa kara bahina yiŋɔ? Ka a kara ka kɔhi di lala polo maa ta, ka a me yili ka ka ku deei bilichinim bia ti bɔri na n-yɛn na a bi bɔr o. Yooi dundoli maa. Ŋun nyɔŋ ka daɣira. Yawa wula. Shee yuli ŋɔ. Eh, a fa ya kuma ba ne. Eh? Fa ya kuma ne ba ne. Yibna. Afa Yakubu. Afa Yakubu. Kara ni wum yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. M pa suɣulo wula n ʒini ya. N ʒini ya. Ya ni wum shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ninkurigu n-nyɛ a. Ka daa yɛtɔɣ shɛli din yɛn niŋ ŋɔ maa, di tu kamaata ka a beni. A suhu yiɣisiya pam, kamina ti ʒini a ni kamaana a puhi ma. N ku puhi a, wula ka n yɛn puhi a? N kul wum yɛtɔɣa ŋɔ ka ka ti puhira ka ʒinda yɛn balim ma mi. Bia maa, bia maa, yin daa yɛn kpuɣ o n-kuna yili ŋɔ, o daa malila pua bee o daa malila bia? Ti ti tɔɣisi yɛtɔɣa garita ka baai n-gbuɣi ma, ka a nyɛ ninkurigu ka beni ka ku tooi yɛli yɛtɔɣ shɛli. A yɛtɔɣa maa suhu yiɣisiya pam. Ninkurigu n-nyɛ a. Ti yaannim saha paɣiba pun benimi hal na ni zuŋɔ ti yaannim maa ti beni. Paɣiba mini o doo o yidan yɛtɔɣa. Bɛ ni yɛli li maa, ninkurigu n-nyɛ ma, a ni ka maa ni a bɔhi ma a ni mi shɛm. Ka n ka a ti taai bahi n zuɣu ŋɔ maa maa. Gafara. Ka yiri yɛtɔɣa ka a yɛligu maa. Gafara. Ka a bɛrimi, a bɛrimi ka a bihi maa ka bɛ tum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa bee a kani. Di ka bɔhiri o maa. Di ka bɔhiri o maa. A paligimi zuɣu pa ninkurigu n-nyɛ a ti la ni zaŋ lɛbigi ŋɔ jindi a jina ni ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ. Nyam bɛ kɔbilim yɛtɔɣa. Afa Yakubu. Yakubu bee Afa. Yakubu bee Afa. O niŋdi jiŋli ma ni bolo la Afa. Ka a nini niŋ jiŋli ka o tuma bi jiŋli, jiŋli bala. Ai! Yi yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛlimaŋli, Mr. Abulai yɛli ma li. Abulai! Mr. Abulai, o yɛli ma li, ka n lee yɛli o pahi suɣir o ka n lihiri zuɣu. Hal man bi baŋ ni yɛtɔɣa maa pun, bia maa pun zaŋ yɛtɔɣa maa kana yi yiŋa, ka yi ni ti ku yaɣi yiŋa, yi ni ninkura n-ku ka ti ku nya yaɣiyaɣiyaɣiyaɣi. Yi ni be so maa ka yi bia bela, o ni tooi be so yiŋa. N be wula? Yi ni kpe maa na, n yiŋ ka n ʒiya maa, yi puhi ma. N be wula? M bɔhi a mi. N yiŋ ka n ʒiya maa, yi kpɛri maa, yi puhi ma. A ka kula suli pam, a bila bia maa, a bila maa, yi kula suli pam. N ku suli Yi bi tɔɣisiri di niŋ kamata. N ku suli wula? Yi bi tɔɣisiri gariba, yi bi tɔɣisiri di niŋ kamata. Yi zaa ha mi paɣa ni nyɛ shɛm. Paɣa mini o yidana, bana mi tab gari sokam. Tara ni wum yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli m-bala. Garata maa m-bala. Yiriŋ maa m-bala maa. Man ni kana ŋɔ maa, man malila n yɛtɔɣ shɛli m biɛhigu puuni. Ninvuɣ kuli bee yaŋɔ ti damla. Naawuni maŋmaŋ kul namla man ka di nyɛla dambu polo ka man be. Man ʒi m-be afa ni ni ti taɣi bɛ nuhi ania shee ti chaŋ ti suhi Naawuni ka ti je la yiɣi. Nyin ʒiri yaɣa noya naan kuhi m bia sua. Noya bi zaŋ bia maa ku ni o kuhi o bia sua ka tooi kuhi m bia sua. Ka bɛ daa suhirila bini ŋɔ zuɣu. To lihim viɛnyɛla bɛ ni daa nyuri ya la, ŋumbɔŋɔ daa be tooni ka bɛ nyuri ya maa. Chaŋ ti chaŋ ti bɔhi yiŋɔ yili kam ni nyo di bala doli yiŋa man daa pilandili man pilandili yɛm nyo ya maa. Masuwa, ka wula ka a kana kpe ka puŋ o zaasa ka ku fo n-ʒi a bi yɛri ma yɛtɔɣ shɛli? M biɛhi alaafee ka n kana ŋɔ. M biɛhi m be m paɣa m bi baŋ duŋ shɛli din be a ba ni mini m ba sunsuuni ka chɛ o sa kana sɔɣu maa ka chaŋ ti puhi ka o yɛn ni o ku saɣim puhigu niriba bɛ ka shee jɛbu ni m mi bi mi daliri shɛli din taɣi li. A nya bɛ lala yɛtɔɣa maa ya? M mo m ma zuɣu n-daa chɛ ka o niŋ a shɛm maa. M mi yi bɔhi m ma bo n-tuɣil o mini m ba yaa, m ma bi yɛri ma, o turila m ba tiri ma. M bɔhi m ba ka m ba gba bi tum ma tima, di zuɣu yaa, man bi lahi mi ni niŋ shɛm. Di nyɛ ɛɛn, a ba mini m ba yɛtɔɣa maa zuɣu ka a kana yaa, tammi bɛ yɛla, bɛ ti n-ti tɔɣisi. Bɛ ti mali ma ŋuna, hmm, din mali man ka n ʒiya yɛtɔɣa karili m-muɣisi man kaman biɛhigu ŋɔ maa, hmm, n doo yili ŋɔ ŋuna, kai, Naawuni gu ma ka chɛ lala doo yili n-nabi, hmm, man ni duɣimi zaa ka n kpalim ʒiya, n kpalim ku tabimi. Di zuɣu, Di ŋuna yim hall ni ka n kana yaa ka yihila yim hall ni. Ʒɛmi pili kpaabu ʒim pili kpaabu to ʒim ni pili kpaabu ŋɔ kpim gba kuli lahi dolila di nyaaŋa kpim ni kpi pam. N gbi gbala hali nti je ka na gbira. Ka pilli li. N daa yɛli, nyin bi nya li mi. Yala! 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 Isa yala! Isa isa! M ba Yakubu, naa yi lan bia maa kpi n-yi bia n-shiri ba ni. Ma paɣa n-nya. Naa yi lan dundoŋ ŋɔ ka ti niŋ amiliya bee ka o yi wum ŋun nyaaŋa ka o ti naan dɔɣi o, o mi bi chani shɛli. Paɣa n-nya, bidɔɣi kuro n-nya, alaama shɛli kam yiri biɛri a ni yɛn mi li. Wummi bi yiri yili ŋɔ, o ni biɛri a na mi kuli nya ka o ku yi n-chaŋ shɛli, ha o muni ka bi labina kpe. Ka di yɛn nyɛ kpiin yu pua yaɣi kpiin yu maa paai o hali ka o mini o ti dɔɣiri bia. Di zuɣu yɛlli kam zaa man bi saɣi ti li. M ba, m baaba, din ŋmɛri m ma naŋgbankpeeni, a yɛli ma ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m ma paɣa n-nyɛ m ma gba zaa. M ma ni ku yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli m-bala. Man ku zala m ma nyaaŋa ka za paɣ kpɛm maa nyaaŋa. Paɣ kpɛm maa ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli m-bala. A mi ni nyɛ ninkura, ni nyɛ ni Dagbaŋ ma yɛli ni paɣ zimsi pam. Wula, dimbɔŋɔ maa m zaa nyɛla luɣ shɛli di ti niŋ o la amiliya dundɔŋ ŋɔ ni bi chani shɛm. M ba, amaa m mi ni o yira. O mi ni yɛlim o chani daa, o chani o zɔnim yinsi. O bi yɛn chani ka yɛli ni o chanila dagɔri sani. O yɛlim ni o chanila daa bee o zɔnima. Ti mi bi doli o chana. N nyɛla ninkurugu m mini paɣa kum beni. Paɣa maa yuli nyɛ paɣ yoli. O daa lahi mali naa n-nyɛli m bi saɣi ti. M baba, ka n waya a, lala paɣa kpɛm maa ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ka o bɔri di sani. Di ni nya kaman nir ni suhiri bee like o bɔrila liɣiri la, nayi liɣiri ka o bɔra bee di nya kaman yɛtɔɣ shɛli na ka bɛ o kul lihi ma ka ni n ku sɔŋ o yɛtɔɣ shɛli maa, n sɔŋ o mi. Di zuɣu n gba zaa niŋla yɛtɔɣ shɛli ni o yɛli ma nyɛla n vihi m paɣa maa m-baŋ bia maa. A mi nya foto shɛli o gbubi maa, naɣ zuɣu man baŋ lala n zo maa. Man na mi nya o, man nya o yim yim buyi. Ŋɔ maa zaaha Naawuni nam ka yi ʒiɛm maa ka kpi. Zuɣu man bi saɣi ti ni yɛri shɛli maa. O ni yɛri ʒi shɛli ŋɔ maa ti zaa nini nyɛla, amaa Naawuni yiko di gari li la. Naawuni ŋun yiko gari yɛtɔɣ shɛli din lihi ŋɔ maa. M beni saɣi ti li. Domin dundɔŋ ŋɔ ni, ti nya ʒim maa, so mi zuɣu bi yaai, so pun bi biɛra. Ɛhɛn, man gba mi nyɛla ninkurigu, hal n gom ni n naan yɛli daalika. M ma, ŋun m ba ni yɛli tɔɣ shɛli, ʒim maa ni kpaai maa biɛɣu nti ni binshɛɣu din saya maa. Shɛli ka di nyaaŋa, Naawuni yiko m-bala. Tɔ! Mi ni puhiri yi jiŋa. Yinim puhiri yi jiŋa. Naawuni yiko ka yi ʒiɛm maa. Naawuni ku lihiri tiri ka laa binyɛra maa niŋ maa. Paɣa maa bi yɛli ma ŋ-ŋɔ o. O ni ku yɛli ma saha shɛli, o yɛli ma ni saha shɛli din ku ʒiya maa ni di tuma ni piligi. To di daalaama niŋ ka ti nyari maa. M ba a ni lihiri ni ni nyin lihiri o. Mr. Abila kpɛla yin yɛli pahi paɣa kpɛm maa zuɣu. Yɛlimaŋli, Naa yɛla bɛ ni ku niŋ amiliya kuuni dundɔŋ ŋɔ ni. Yɛlimaŋli ka yi shɛli kam be, m mi dii bi chani yiriŋ, m mi bi chani ka kana ka o ti ka kpi. Zuɣu man bi saɣi ti ni yɛri shɛli maa. O ni yɛri ʒi shɛli ŋɔ maa, ti zaa nini nyɛla, amaa Naawuni yiko di Di gari lala. Naawuni ŋun naan yiko gari yɛtɔɣ shɛli mini lihibu ŋɔ maa. M be n saɣiti li. Bɛ a ko, ni viɛla. Sabila, ka ti ʒii ŋɔ yima. Naila. Ya ka foto ŋɔ. Foto ŋɔ maa, m bi mi foto ŋɔ ni yina shɛli. Hali m bi mi ŋun be foto maa ni. Naila, ya yɛlimaŋli. M ba, ka ya maa ka n ku yɛr a maa, Naawuni zuɣu ka n ni puhiri jiŋ shɛli. M bi mi ŋun be di ni maa. Ka ya ka di yina nti be yi ni. M ba, ni eh, Mister Abulai ni daa n gooi gɔrim la, ka daa ti kuna ka di niŋ eh, zuɣuzuɣu dindali la. N daa ti ni daa ku guri o kpɛhi na, ka n labi yini nti kpuɣi loori maa kpɛna, ka Wasman maa zaŋ li n-ti ma ni eh, loori maa dundoli ka o nya li kpuɣi. Wasman maa n-daa zaŋ foto ŋɔ ti a? Ɛɛn. Ai! Din daa niŋ zuɣuzuɣu maa ka n zaŋ li kpɛna, n daa bi lan tooi teei ni n zaŋ li ti o. Shee sɔhi maa din sa niŋ yɛltɔɣa maa. A bɛ ba ti a? Naam. Sima, yi ti boli Wasman maa. Wasman maa n-zaŋ foto ŋɔ ti a? Ɛɛn. Osman, Naayila yɛli ni daa zaŋ yɛlimaŋli. Wasman yɛli yɛlimaŋli. Wasman, Mani, man ka o yɛri maa, ka nyɛ daa zaŋ foto ŋɔ ti ma loori maa gbuni. Bɛ a tammi. Mister Abdullahi ni daa yi o yibila. Bihi yuŋ ŋɔ kom ka ti a ni ti ʒiya saha shɛm. Ŋuni n-na mi yɛn larigi a amiliya bee n-zaɣisi o paɣa ka lan gindi yɛri afanima? Afa maa gba bi mi amiliya lɔbu bi ʒi larigibu. A gba nyɛ afa so n-yo ni o voom amiliya wutuba shɛli din larigiri ha ka a nya wula ka o yɛn yɛla. Man ni kuli yɛla shɛm bala, a yɛn yila yili ŋɔ zuŋɔ. A ni daŋ yɛli ni n yim yili ŋɔ ni ka zaŋ bia maa na ka chaŋ, a ma bia maa na mɔɣirimi. O na mɔɣirimi n-chɛ o taai ka o mɔɣi o. Di bi lahi nyɛ nyini, man bia. Chama a chandi ka chɛ o. Maa ni a daa bi ʒi bia kana yili ŋɔ, to chama, cham ka chɛ o. Di ŋuna n-yɛn chaŋ, m mini o yɛn chaŋ. A nya bia maa, a bi ʒiri o chani shɛli. A bi ʒiri o chani shɛli. Man bee n-chɛ bi so taai, man bee n-chɛ o taai ka chaŋ. N yɛn chaŋ, di ŋuna m mini o ni chaŋ, man ku tooi chɛ o taai. O, a mi lan bi mi la a ni lo binshɛɣu ka niŋdi maa zuɣu. Naila, A daa ʒila bia kana yili ŋɔ ka bia maa ba n-nya ma. O ba n-nya. To chɛl o tima ka chaŋ. Zaŋmi m bia tima. N yɛn chanila fulaannima yinsi ti dari bihi na ti nyuhir o. Di bi lahi nyɛ nyini. Chɛ ba a chandi. Yɛm, man Hali ni a chana chani mini o ba, yɛn chaŋ. doli dagɔri yi ti taɣi a zali bɔhi n-nyɛ o ni a na ʒin dɔɣi ni a na ʒin kuli doo. Ba bi bɔri ni m mini a lahi mali shɛɣu ni shɛli taba. Yɛ, ɛɛ, m mi di yɛla. Yɛm yɛn chaŋ mini bia maa yɛn chaŋ, n ku saɣi chɛ o taai ka A bi yɛn ʒi o chaŋ. N yɛn ʒi o mi chaŋ. A bi yɛn ʒi o chaŋ. Ai, a bɔri ni n chɛ bia maa taai ka a ku o. Maa daa bi sɔɣi, maa daa ku yɛli ni a bɔri ni a ku bia maa, man ʒi o gari. M bi chɛri bi so tiri so. O bee n-kpalim Laila, ka daa maŋ ka a yɛri dataa lɔhi jila maa. Bɛ pun yɛn ni a diɛmdi ba bɛ leei o diɛmdi o leei la a naŋgbaŋkiba. Ma, a, a, gbubi bia maa, di chaŋ gbubi o, gbubi o bɛ yili ŋɔ, ma ti zaa bɛ yili. Gbubi bia maa bɛ yili ŋɔ. A mi na bi mi la a ni mali binshɛɣu maa zuɣu n-chɛ bia ŋun ta. A ku tooi ku bia ŋɔ, man bee n-chɛ o taai ka a ku o, o n-chɛ. Watchman. Na yiɣisi zani. Watchman, m bɔri ni a yɛli ma Naawuni zuɣu, Naawuni ti ku bɔhi a yɛtɔɣ shɛli zuɣu. Foto ŋɔ maa di ka di be ti. Foto ŋɔ maa, m bi mi foto maa ni yina luɣ shɛli. Watchman, yɛli Naawuni zuɣu, Naawuni so ŋun na ma ŋɔ zuɣu, foto ŋɔ maa yi ka di yina ti be yino. Baba, Naawuni zuɣu ka n yɛra, ma daa naayila ni yɛli ni ni yɛliya ni foto maa man daa zaŋ li ti o maa. Ma ni kana yili ŋɔ hali ni ma na ʒi zaŋ foto ti o. Lala? Naawuni zuɣu, n na ʒi zaŋ foto ti o. To ni bɔri shɛli taali ŋɔ maa. Baba, daa ni sɔŋ. Hey, binkɔbigi n-nyɛ a bee? A bi wumdi ni ŋmɛri hɔn maa? Ka a yi chaŋ puuni ka fulaannima ti yi a zuɣu n-chɛnchɛ ŋaha, a bi lan wumdi loori ni kuɣisi. Bɛ a bɔri ni n sɔŋ a ka a bahi paai chiyaama bee ka lala? To liɣiri kɔŋko m-biiri ma zuɣu, binshɛɣu bi lahi biiri o zuɣu. N ku tooi zaŋ loori maa ŋme a ka di biigi n zuɣu, a wumya bee? Gbalisi ka n gari. ka di ti bɛ ŋɔ ka a zaya lala n naa na pun zaŋ ka a yuli naawuni zuɣu a ŋmanila so. Bia gbubi a chii bia m-bala. Chii? Chii bia m-bala. Saha shɛli mi ti ni ʒiya ŋɔ, chii maa yiɣisiya ni o bɔhi bia maa yɛltɔɣa. O kana o bi nya bia maa o nyaa. Paɣa maa mali foto shɛli n-sɔɣira. Viɛm paɣa maa n zaŋla yɛltɔɣa yini ti a kum bia maa. Daŋ ŋɔ puuni ka ŋun naan pua. Man nir na mi n-tiɣi pua n-dɔɣi bia ka lan ŋmaligi ku o. A wumya? Nyasim nyasa yurilim nyasa Yurilim nyasa nyasim nyasa Ayurilim nyasa garfa tau bicycle sambura Binshɛɣu din gbaai Dagbaŋ zaasa ka a yi bɔri ŋun yɛn kɔhi moto ti a, lala moto ŋɔ maa mabia ka a bali hali ni a nyɛvili tariga shɛli chaŋla Alhaji Yanko moto bike sani. Bɛ yi ti yɛla ni moto, to Alhaji Yanko m-bala. A mi yi ti gu Alhaji Yanko, to moto m-bala. Dama o naai moto yɛltɔɣa ka naai di daashili kam din be moto ni. Nyama ŋuni yɛn kɔhi moto ti a ka a nya di gbana maa ka di nyɛ jɛnu, di pa gban shɛŋa din nyɛ kɔrivɔli dini. Hali a yi da moto Alhaji Yanko sani ka bɔri ni bɛ niŋ namba pileti ti a, o mini DVLA nima nyɛla ban nyaɣisi ka di bira, o ni tooi chaŋ nimaani nti deei namba ti a. Ŋun dabi faarigu. To moto balli kam be Alhaji Yanko sani, nyama binshɛɣu din gbaagi mapuuka nim la n-yɛrila paɣasara dina, di be o sani. A yi bɔrila mapuuka din nyɛ Lojia, Lojia North, a ni tabili Sevi, di zaa be o sani. Lala n-lahi nyɛ li, ti mali moto shɛŋa ka ti boli li CG, a ni tabili moto para shɛŋa din yina ka ti boli li skuuta la, sokam booni la gaasi na mini ko, Alhaji Yanko n-nyɛ ŋun zaŋ li kpɛna. To binshɛɣu din gbaagi Absonic moto nim zaasa nangban yini, tudu yaɣili ŋɔ na, ŋuni n-nyɛ ŋun za di tooni ka che ka o moto nim chani yomyom. Nyama Absonic ni moto shɛŋa din nyɛ jungle motorbike, di be o sani. Absonic mapuuka, di be o sani. Moto kin ka bɔra, Absonic nim dini, di be o sani. Moto n ka biɛhigu ni ka Absonic nim yɛn yihili na ka di ka Alhaji Yanko sani. To deemi lahabali shɛli din pahi Alhaji Yanko sani ka a yɛn da moto ka o che ka a chani Absonic nim sani m mabia ka bɛ ti sɛvisiri li tira hali ka a moto ŋɔ maa ka a mini li zaasa ti lahi kani a jaŋɔ dini ka a bɔra. Nyingu be Dagbaŋ tiŋkpaŋ kɔɣili kam zaasa ka bɔri ni a da moto n chaŋ ti kɔhi paanyɔri kamina Alhaji Yanko sani o nyɛla ŋun yɛn taai moto nima. Bɛ ti yihi moto na n-dina yaaŋɔ zuɣu ka a bi nyɛla Alhaji Yanko sani din ŋɔ di na bi paai la Ghana na. Nyama politics saha ka ti be ŋɔ maa politicians zaasa ban be Northern Region ka bɔri ni bɛ da moto nim saali ka daa maa do tiŋgbani ni n chaŋ ti tari bɛ niriba ban kpaŋ maŋ ka bɛ kana Alhaji Yanko sani n ti deegi moto suma. NGO nima ban bɔri moto kara ni moto saɣisima bɛ zaa kamla Alhaji Yanko sani. A yi na nyɛ sana ka tuui paana Alhaji Yanko sani ni a ti da moto m mabia binnyura ŋɔ ŋuna o ni yɛn chami ka bɛ niŋ li ti a ka a na bahigira a lɔŋ polo. A yi naagi kpe shɛli o ni yɛn da niŋ a moto maa ni m mabia ka a zaŋ paagi a ya di zaa ka Alhaji Yanko ni tooi niŋ li. Ni yɛn yɛli Alhaji Yanko yɛltɔɣa zaŋ kpa moto nim polo zaɣ ni neegi m mina. N yi kpɛrila nyama chilima gbaliŋ niri yi boli Alhaji Yanko ya polo ka a lee nyu domin wumdi o damli pam m mi bi mi o ni ʒi shɛli polo. To fom ka n wahu m be luɣ shɛli polo o bela Saabɔnjira n yɛrila koliba yili sambani ni shito shɛŋa din kuli beni ka bɛ kɔhiri moto nim maa Alhaji Yanko sani m bala. A yi yi pii kɔna kanna n ti paai koliba yili o bela a nudirigu a mi yi Kenebu polo kanna n ti paai koliba yili o bela a nuzaa. Ŋuni ka ti boli Alhaji Yanko moto bike moto nim kpalim kpa ba ʒini yi nyɛla moto Alhaji Yanko naa moto yɛltɔɣa ŋmɛlimi tangali miya m ba bia o namba nyɛla 0244 80 7807 bee 020 816 8010. Nyasim nyasa yurilim nyasa Yurilim nyasa nyasim nyasa. Ooh. Welcome to F Square Enterprise duu mini office nim bin bɔra yili. An kana F Square Enterprise ti nyɛla ban mali teebuli balibu balibu kamani coffee tables n ti pahi dining tables. TV paɣila gba nyɛla tin kɔhiri shɛli. LED TVs, plasma TVs ka di nyɛ size balibu balibu. TV stands beni n ti pahi DVD players. Kuɣu ʒiinda ka a bɔra din kom mahi ti a gbuna viɛnyɛliŋga to zom na. Ti mali sofa chairs, saloon chairs ka naan yi che bar chairs. Kapɛti suma gba beni din ni tooi teei guui gili a duu tiŋgbani zaa ha n-ti pahi zaɣ saɣisima din dooni duu sunsuni la. Flowers for decoration nti pahi dressing mirrors gba nyɛla tin kɔhiri neen shɛŋa. Maligim poti ni a duu dikpuna din nyɛ nyee vuhi. Ti mali wall sticker suma ni di design balibu balibu. Material wardrobes, fridges, freezers, air conditioners, water dispensers, home theatre nim gba nyɛla tin kɔhiri shɛŋa. Ma bia din tooi niŋ ka a bɔri ni a baŋ Tamale yaɣa shɛli ti ni be, a ni tooi bo n-gbaai ti Aliyu Mahama Road, Zogbeli m-bala maa ka ti mini Joe Kadiri jiranbiisa la baɣi taba. Bee ka a boli ti tangali mihi ŋɔ zuɣu 0244 692801 bee 020 4692801. F Square Enterprise duu mini office nim bin bɔra yili. Just as long as you're chasing.